Yaꞈ shawˉ lehˬ, g'aˆ tcuh hk'a awˬ chehˇ a mehˍ. Mvuhˇ hawˇ te mi, te mi le, mvuhˇ hawˇ te mi. G'aˆ tcuh hk'a awˬ chehˇ a ve mehˍ. วิวบรรยากาศ shawˉ teˇ naꞈ maˇ g'a htawnˍ leh. Teˇ naꞈ maˇ g'a htawnˍ leh, teˇ hkui awˬ moˍ tawˆ e peuˬ law. Chi awˬ hk'aw, hk'aw le, chi naˆ tsuhˇ law vaˬ aˉ hk'aˇ law le aˉ hk'aˇ. Suhˉ geu naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve le aˉ hk'aˇ. Oˇ le, yaꞈ shawˉ awˬ g'aˆ tcuh hk'a chehˇ a mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˬ ehˉ, mvuhˇ hawˇ le, co paˇ, chaw haˉ ve, chi awˬ te caˇ yehˬ, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ te caˇ yehˬ. Chaw paˇ, nawˬ k'o hk'aw hk'oˆ hk'a g'awˇ taˆ e ve nawˬ, chaw paˇ haˉ ve mehˍ, chaw paˇ. Chaw paˇ, chaw aˉ poꞈ haˉ ve, hteh duˇ haˉ ve mehˍ, chaw hawˉ nyi la mehˍ. Chi teˇ g'aˇ awˬ naˆ tsuhˇ gu paˍ ceˇ. Chi teˇ g'aˇ awˬ naˍ hkawˇ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ. Co ha hpawˇ gu ve, chi teˇ g'aˇ awˬ ceˇ caˬ paˍ htaˇ ha lehˬ puiˉ jaˇ ve. Caˇ tuˬ te laˇ ceˇ chi a ngoˍ, a ngoˍ le. Ngaˬ ve hk'a duˉ tiꞈ ve teˇ hpaˍ chi hk'e g'euˆ lo k'o teˇ hpaˍ k'o chiˇ ve cawˬ. Teˇ g'euˆ ve tuˉ caˇ tuˬ uiˍ law k'o, ngaˬ caˇ ve k'o. Chaw paˇ saˍ laꞈ ma awˬ tsuhˇ, paˍ htaˇ miˇ ma awˬ tsuhˇ te chehˇ ve aˬ ma te te lehˬ, g'uˇ sehˇ hawˇ te leh vaˬ. Ceˇ ca nyi saˍ Laˇ huˍ awˬ te caˇ yehˬ. Hk'e le ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ te caˇ yehˬ. Oˇ, laiˉ ceuˬ te a law mehˍ. Htawˇ awˬ tsuhˇ te chehˇ law chaw. Ceˇ moˍ lonˉ. Ceh hk'aˇ tcuhˇ pehˍ. Hk'aˇ tcuhˇ pehˍ. Hk'aˇ tcuhˇ pehˍ. Awˬ tsuhˇ awˬ te chehˇ ve, mvuhˇ hk'aw cawˇ cawˇ hk'aˇ tcuhˇ pehˍ le, Laˇ huˍ ve hk'aˇ tcuhˇ pehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'o chi hk'e te caˇ ve le, aˬ miˍ kehˉ keu tuˬ kaꞈ maˇ luˬ. Chi te chehˇ ve. Chaw paˇ ve awˬ paˍ htaˇ teˇ caˇ, chi awˬ paˍ htaˇ nawˬ miˇ ma yoˬ le. Yoˬ, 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 ngaˬ yehˬ shehˍ ma yoˬ mehˍ. Yehˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ law ne. Maˇ daꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Le chaw paˇ yehˬ. Yehˬ hawˉ hk'u te a ve. Yehˬ hawˉ k'o hk'u te a ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˇ tuˬ te a ve nyi. Mvuhˇ hawˉ hk'u te a ve le mvuhˇ nyi. Maˇ naweh cehˬ kaꞈ cawˬ law mvuhˇ nyi. Maˇ naweh cehˬ kaꞈ cawˬ law mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ, awˬ te caˇ yehˬ. Co, k'awꞈ te mi heh. Paˍ yaˇ kaꞈ htawꞈ maˍ laˇ ve chaw haˉ ve le. Cawˬ suhˉ awˬ caˇ la ve, cawˬ suhˉ awˬ caˇ la ve. Aˉ poꞈ nyi la le naˍ. Yoˬ. Htaiˍ duˬ ca nyi la teˇ hk'oˆ sehˉ a nawˬ paˉ yuˬ maˍ pehˇ htaiˍ duˬ ca nyi la ceˇ awˬ viˉ ma yawˇ. Hk'aˬ chehˇ la ve ma nawˬ. Choˬ kaꞈ chehˇ ve yoˬ laˇ-oˬ, g'aˆ jaw chehˇ ve ceˇ. Laiˉ siˉ yuˬ taˍ pehˇ a. Htaiˍ duˬ ca nyi la ceˇ, oˇ paˇ nyi a nyi le. บรรยากาศ maˍ laˇ shaˍ le, shaˍ caˬ hkaˉ bon hteh. Shaˍ caˬ hkaˉ bon hteh duˬ hawˇ chehˇ ve teˇ hk'oˆ sehˉ ha. Shaˍ caˬ hkaˉ bon hteh duˬ hawˇ chehˇ ve, naˆ e kaꞈ yuˬ teh piˇ, nyiˇ teˇ yuˬ teh lo nawˬ. A heˆ, awˬ hawˉ nyi. Awˬ hawˉ nyi, awˬ hawˉ nyi naˆ e kaꞈ. Hpeuꞈ a nyi, hpeuꞈ a nyi htaꞈ na. Hk'a duˬ, hk'a yuˬ laˇ mehˍ. สีฟ้า kaꞈ, สีฟ้า kaꞈ yuˬ teh piˇ. Nawˬ สีน้ำเงิน teˇ yuˬ teh law, chaw สีน้ำเงิน hk'oˆ nyi สีฟ้า. hto chehˇ haˍ ve. Teˇ suhˍ le le cawˬ ve mehˍ yaꞈ nyi lehˬ. Hto suhˍ. Teˇ suhˍ le le cawˬ peuˬ ve. Chi cho hpu kaꞈ. Ha? Ngaˬ tcuh ngaˬ kaꞈ yuˬ. Sha te ca k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ chi hk'e yuˬ laˇ leh hawˇ ve. Hk'aˬ ma maˇ g'a caˇ ve ngaˬ kaꞈ. Hk'e nyi, hk'e le, viˉ ma yawˇ nyi la chehˇ ve. Hk'e du. Ngaˬ kaꞈ teˇ hk'oˆ g'a yuˬ veuꞈ k'ai ve. Teˇ hk'oˆ yuˬ veuꞈ k'ai. Bon lawˬ e kaꞈ. Haˉ poꞈ k'o 250. Haˉ poꞈ 250. Aˉ poꞈ kaꞈ heꞈ le cawˬ peuˬ ve. Heꞈ le aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ ve. Ha, veuꞈ k'aˉ ca veuꞈ shaˍ. Hui ca hkaˍ laˬ leh ceˇ, hui ca hkaˍ maˇ g'a laˬ mehˍ. Ca hkaˍ maˇ g'a laˬ mehˍ. A moˍ nawˉ hk'aw maˍ laˇ. Meuˇ hk'e kaꞈ piˇ te laˇ. Ha, nuˇ laˇ. Piˇ awˬ maˍ piˇ ve. Nawˬ ngaˬ htaꞈ kawˇ naˆ, kawˇ naˆ hk'aw hehꞈ. Hk'e te g'a ve a. G'aˇ jehˇ hk'aˆ hpaw shiˍ maˍ laˇ mehˍ, g'aˇ jehˇ hk'aˆ. Chi awˬ paˍ htaˉ k'aoˍ chehˇ ve le, ceˇ kaꞈ ngaˬ hui paˍ htaˉ k'aoˍ chehˇ ve. Suhˉ hk'e baˆ yaˇ kaꞈ le, chaw hpawˇ hk'aˬ hk'e ve suhˍ maˍ laˇ te leh le. Chaw hpawˇ teˇ k'o daꞈ jaˇ law mehˍ le, chaw hpawˇ hk'aw hk'oˆ. Cawˇ mehˍ, maˇ lehꞈ leh naˍ ciˉ ca nyi nyi shaˍ. G'uiˬsha ve loˬ. G'uiˬsha ve ceˇ mehˍ cheꞈ. Hk'a dehꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, caˇ law ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ caˇ law ceˇ mehˍ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha ve law le, awˬ viˉ nyi G'uiˬsha ve law, baˆ maˬ ve, baˆ maˬ G'uiˬsha ve law ceˇ le. A lo caˇ laˇ kaꞈ mehˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Nyi nyi sheˍ le, nyi nyi sheˍ. Hk'e te leh saˍ laˍ ma mawˬ gaˇ jaˇ k'o, saˍ laˍ ma maˇ g'a mawˬ sheˍ leh, saˍ laˍ ma mawˬ dawˇ leh teˇ naꞈ laˬ ve k'o yaꞈ shawˆ. Chehˇ ve. Chaw paˆ caˇ paˍ k'o caˇ leh, chaw paˆ k'o te paˍ k'o te chehˇ law mehˍ. Nyi a lo lo lo, caˇ tuˬ kaꞈ mehˍ jaˇ ve law mehˍ le. Chi hk'e ve a dawˇ nawˇ k'oˆ yehˬ hk'aw hk'oˆ le ce. Oˇ, mehˍ jaˇ mehˍ jaˇ. Hawˉ daꞈ jaˇ dawˇ leh chi teˇ yehˬ hk'e te chehˇ law mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ caˇ chehˇ awˬ lawn. A shaˉ lehˬ, saˍ ma kaꞈ mawˬ daꞈ awˬ mehˍ. Ponˬ laˬ htaˇ k'o ha ceh teˇ mawˬ teˇ to awˬ to a mawˬ leh. Awˬ hawˉ awˬ caˇ le, nuˇ na ca k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Laˇ huˍ yaˇ suhˍ maˍ piˇ te leh. G'a tzuhˬ hk'aˆ k'oˆ ve hk'aˬ e le naˍ. Le a loˍ nawˉ na ca k'awꞈ nyi le teˇ pawˆ le. Awˬ bon a mehˍ, awˬ bon a mehˍ. Teˇ pawˆ nawˉ na ca k'awꞈ nyi a nyi a le. G'a tzuhˬ hk'aˆ. A shu te la le na. Le, taˇ shaˍ yawˇ hk'aˬ teˇ yehˬ zaꞈ naˉ shaˍ. Saˍ laꞈ, ngaˬ geh kaꞈ te laˇ-oˬ law. Teˇ peˇ naˍ teˇ hkui sheˍ teˇ peˇ naˍ shaˍ. Chi awˬ hk'e paˍ htaˇ yehˬ yaꞈ la k'o yaꞈ k'aw iˉ kaˆ yaꞈ la law meh le chaw. Saˍ laꞈ. Yoˬ, yawˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ, yoˬ. Le, ha k'awˇ jawˬ k'awꞈ la chehˇ. Hello, โทรศัพท์ kaꞈ te la le. Hello. Hello. A ma le naˍ. Gaˬ la ve yoˬ, gaˬ la chehˇ ve awˬ meuˇ meuˇ. Yoˬ, yoˬ. เธอก็ปิดอันนี้ก่ะ ไม่เฮ้ ชนโทรศัพท์ปิดอันนี้เลย Laˬ mehˍ le, chaw lehˬ cuˇ nyi heh te a ve. Cawˬ laˇ-oˬ. Cawˬ nyi puiˉ jaˇ law laˇ. Cawˬ. G'aˇ tzuhˬ ve hk'aˆ k'awˇ tzuhˬ le, hk'aˆ k'awˇ tzuhˬ le. Hk'aˆ k'awˇ tzuhˬ yoˬ le. K'oˆ Yeˍsuˆ suhˆ hkaˆ tehꞈ ve nyi. K'o suhˆ g'a hkaˆ tehꞈ mehˍ le, k'o k'o. Suhˆ hkaˆ tehꞈ ve. Cawˬ, บรรยากาศ le, บรรยากาศ. Nawˬ nyi heh te a ve le nawˬ, hk'aw hk'oˆ nyi le heh te a ve. Heh te a ve. Bon yehˬ k'o nawˬ hk'aw hk'oˆ cawˬ ve mehˍ le, teˇ hkui bon yehˬ maˇ g'a k'ai heꞈ naˉ. Bon yehˬ maˇ g'a k'ai heꞈ nawˬ hk'aw hk'oˆ cawˬ ve le chaw. Suhˍ maˍ laˇ ve naˉ, chaw hk'aˆ k'awˇ tzuhˬ. G'aˇ tzuhˬ. Hk'aˆ k'awˇ tzuhˬ suhˍ maˍ laˇ ve mehˍ le. Hk'aˆ k'awˇ tzuhˬ le suhˍ maˍ laˇ ve. Chaw hawˉ k'o awˬ hk'e mawˇ maˇ hawˉ tcuh ve law le, a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e kaˇ deh kuiˬ maˇ cawˬ leh. Hk'e mawˇ paˆ k'awꞈ k'oꞈ e shu awˬ caˇ yoˬ k'oˆ pa. K'o, paˆ k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ mehˍ le teˇ pawˆ awˬ caˇ kuiˬ shu awˬ caˇ yoˬ. Awˬ caˇ e k'oˆ le. Awˬ caˇ kuiˬ. Chaw tuˬ a suhˍ maˍ laˇ heꞈ ve naˉ. Bon yehˬ maˇ g'a taˆ e heꞈ. Mawˬ ve le, บรรยากาศ. Hk'e te htaꞈ yaꞈ ve nyi mawˬ. Cawˇ nyi le hk'aw daꞈ jaˇ. Cawˇ paˆ nyi. Yoˬ laˇ. Cawˇ nyi le hk'aw cawˇ daꞈ jaˇ บรรยากาศ. Te, yawˇ hui heh te te mi te caˇ le chaw hpawˇ chaw. Teˇ shiˍ miˬ kaꞈ tcuhˉ te naˉ. Cawˇ le. Cawˇ, ngaˬ chehˇ a ve hk'awꞈ nawˉ cawˇ paˆ chaw heh te a ve le cawˇ nyi le. Cawˇ hpawˇ kaꞈ heh tiˉ te a law. Heh te maˇ law mehˍ. Cawˇ paˆ nyi, cawˇ paˆ la. Cawˇ hpawˇ kaꞈ heh te a ve cawˇ le. Heh te a ve. Teˇ kaꞈ htaˇ paˍ chehˇ a ve naˉ ngaˬ hui ma. Hk'e mawˇ k'awꞈ yaꞈ e shaˍ. Ciˉ caˍ paˍ htaˇ yehˬ k'awꞈ yaꞈ e shaˍ le chaw yawˇ yehˬ yaꞈ k'aꞈ yaꞈ e ve yaꞈ k'aw. Neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw geh taˇ geh yaꞈ teˇ chehˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ g'aˇ cawˬ ve, taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ te k'o, awˬ g'aˇ cawˬ ve le awˬ g'aˇ. บรรยากาศ htawnˍ maˍ laˇ chehˇ ve le chaw. Nyi haˉ hk'aˬ te yehˬ haˉ ve le, chi te yehˬ yoˬ le. Yoˬ le. Hk'aˬ shehˍ yehˬ haˉ ve. Laˇ huˍ yehˬ teˇ chehˇ ve daꞈ le. Oˇ, yehˬ suhˆ baˆ yehˬ teˇ te chehˇ la chaw hpawˇ. Suhˆ baˆ yehˬ, suhˆ baˆ yehˬ. Chi hk'aˇ g'aˇ tcuh chi bon pawehˇ lonˉ kaꞈ nyiˇ pawˆ naˬ te ve le, nyiˇ pawˆ ngaˬ tawˆ g'a teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ. Jehˇ loꞈ la teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ lehˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ jehˇ mehˍ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ leh awˬ bon jaˇ le. Hk'aw kaꞈ le, ceˇ g'aˆ ji hk'aˇ awˬ yoˬ mehˍ, g'aˆ ji le. G'aˆ ji hk'aˇ awˬ chehˇ a ve yaꞈ shawˉ naꞈ le, g'aˆ ji hk'aˇ awˬ. Chaw yaꞈ nyi caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ, g'aˆ ji hk'aˇ mehˉ kaꞈ haˉ la ve ngaˬ huiˉ ma bon htaw la meh naw. Oˇ, g'aˆ ji hk'aˇ k'oˆ leh g'aˆ, g'aˆ. Te le. Oˇ mehˍ, hk'e ceh teˇ le teˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Bon lawˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ htaꞈ maˍ laˇ mehˍ.